Kadom Karbi long arat bangso alam marjan along ilitum Sonni case Aphuthak Chethan ponang isi bangke Hyderabad case isi bangke Odisha case bangke la sonlo hadak inoda munit alang li apiso lapen ke ani piphan ahem along amat Pathilot pen hema dungsi alang li tumpan piblo lapen ke athak bangke phengnu arong si echok lapen ke Hyderabad alam bangke la sonlo inud ningko retroxy ari sumar alang li inud alu supena ningche hanglo alang itu maningche hang ningka ner keblo sitame apia putum bang chedon unde de la sonno amar si alang li ki jutsi bangke Kokthat Chepi Det tasi details pen ilitum Chethan ponang ilitum la Sonni case Aphuthak Chethan ponang lapen ke bangso case pen ilitum kopi si ke Charlie long ma last time ilitum Chethan aprang si ilitum Chethan namnang Odisha long case inud amunit dolo alang li men lake ibashis patrapu ningkan plikablo alang li lake nogong arong pen busipulo Assam long bang kari lake Odisha long bang Mayurbhanj po district long alang li apiso amen lake Sonali dalai pulo ningkan inko raketom laben ke ani piamen mother in law lake Sumati dalai pulo ningkan pokebra pho labang so akes ke klang lake non hejong si klang lang sami alamang ke July 15 alom lo dibashis laben ke alang li chor alang li tum inut usul sitame dolo alang li tum ningkan ki thomne dolo pulo ke cepa chor tang kedam tang same alang li episode ku halapen mage chikagalo non mage lage second episode busipu alang li tum ka case name ningkang samawe hem ka case name ka chebhong lapen ajok si alang li piso Sonali bang alang li methang hem chika juilo amat si pen ana chiklo alang li methang hem si chidolo apai po hem si chidolo lapen ke api Sonali apai bang same mathalo hemlong ke lage kadu ko bis name chebhong ke do bomlo ta support si son chikak da ke chokchi pusi alang li methang supi phan la patra hem bang matela Sonali hem binong hadak si thonam thulo laben ke Sonali apai bang same mathalo hadak dun po laben ke hadak lam thanam po son si penan so stame misen men donang jima chipa misen nang jima pula hai alam same alang li same chingki je thandun populo amar si alang li dun juilo sitame la 15 July ajo bang so dibaji sabang bang hani phan same Sonali laben ke Sonali apai Sonali apai lake ani pipo alang itum bang hini phan same arong pen si bang hani phan same Pathilot amada phi dibashis bang kopila chomatha la so jomat alang li la hemadung malu abaria long hadag limu bagan same dopu ala bang so limu abagan adung si alang li hudlo ajomat si hudlo ke la bang hani pan same apiso la bang ani pipan same pip dam choklo pip chok pen alang li phengnu arong si athak e choklo alang li kopi posi ke claim aplo tangte la ke chipa jok jia bidilo police investigation bang lo plotang te mate bang to malang li phana arju pater tok lo prote hai ka doko pen chipa jok jia bdc alang li claim no api alang li me thang mat si 16 July ani bang ke Kuliana police station along alang li dam si missing report si alang li pidam lo nili piso la ben ke nili nipi konna tong dam june bodet pusarang li ada missing report pidam lo lapen ke investigation alang li tum same dopol momno lapen non head jong alam ki klang rok lapen de alang li si ki pathi bu chini dam de la thebang gela son hadak arong ingna tum dam pu ingna tum pen ana son hadak phalang no lopu amar si la rat tum hadak te bokte rai tum same kupi pc bang soang nar phalang no mapu lang dam lo kelang dam pen alang li bari same ludam chok lo amar si hadak phingno rong ki mirak thek long lok lo lapen ke along li same thip thip the ki or mirak la son lo amar si alang tum isi suspect hi lo lapen ke la dibases pan ke thek long same ke do ke dam same project so si thek ponong lo rong isi tum bang ke alang li aspu pen si do bom lo same la dibases ban aning ki oyang thek asabuta bi pu aning ki oyang thek long le pin pu amar si rat tum same ka ki same alang li pon same suspect lo amar si hadak abari ki dam hud alang li tum bang so long le or mirak same thek long lo amar alang tum rod pen same ki chut do lo amar ki chut same chut kroya son lo mat labang so chut depen ke angnim same ekdom tantung lo men tu hak lo amar si alang itum bang so Aphuthak bang kaduk we rong arat phan same than lo alang itum hudlo amar si ada kititang abang arpu mangke long pontan mat labang so alam puthot police tum thanam del lo alang itum bang lo lapen ra kititang abang arpum same postmortem phara alang itum lo edlo lapen ke alang liphan arju pater tok lo dibasis man arju pater tok lo api alang li same chikubir de lo alang li Chethan de lo nilisia hoklo ke pathi parang li Chethan de lo akes bangela pon si nang litum thanam chot po ilitum jakpen program ason same litum chari dam long lo ilitum
ining ki thi hud ining ki kang hud litum heng no dak step samai litum deng pon data thek la soposi litum anger mate litum bangso ning ki thi ning ki pung ason samai litum che control nang ji kali lo plotang te lake ili methang akai pun samai heng no lo la pen ka nud akai pun samai phalang no dak po non lang nam sidang bangso devices ki chok che joine alang lia piso samai thinang kok lo la pen ka ni pi phana samai che pathilo non ke alang mat samai jok je non ke bangso suphan kumar sigelang po bangso so bihek lang pasipu alang liphan kumar lo kelang po laban ke ilitum hemi siang bong ilitum mahut pen hut ke kache bhong mate lam kache tonte lason ke dovek same ilitum lahin understanding ki doji phanelitum chingki Chethan nangji lapen ilitum che bhong same chemeda prang nangji jong si ilitum bangso sabo lam ban ilitum kaki same ning chibi wer lo lotang te ajir ki ding an ben ke labangso ning ki kang aning ki pung bangso ke matha ke hingno bangke aphiong the ponong ong po laben ke ilitum ke matha jong si hengno lo lotang te ilitum hengno dak step hengno dak sai same ding pon data thek asi ilitum pene alam che bhong stame tum prap jin pen ilitum chipang sam nangji laben ke do thulang munitum hengno dak sai ke klem komane phan apran net kopine ason chong hudam de ilitum jong hele ilitum cherry stame jong hele ilitum expert stame akheng no asai ke klem long jong hele expert stame arni sima arni sige chingnang wekji ate akheng no asai ke klem tum ke jok ke long le non lang sidang la bangso devices alang li stame police ari deng ben chepa jok jebidi alang li me thang hem long masi pipchok la so athak alang li phengorong an stame alang li idam tu chok lang pa chini ne nang ko bidilo lapu chota kali lang alang li me thang si hadak thana long stame police station long stame alang li missing report alang li hadak idam thulang alang li an kiri si cheplang lo alang li kidip ji aphan bon stame ki jut si ke alang li chingnang lo lasik heng no son ke claim ke lage litum anam long vek ji ilitum jong si mission son claim lo plotang te ilitum han mission anong nam si litum long po la suppose jong hele ningkang ningpung same hemi si ke ilitum chipa mission ji pon si bor inang ji kado ko be family hem ta do ni lichini ilitum hopen ke chebong pasai pusu isi hini lam che tonte sitame do sitame ilitum lason step bang ke ilitum deng pon pede nang ji apran and dead apran ar mud dead lason bang ke ilitum deng pon pede nang ji uthot ilitum Chethan tunang Hyderabad along Aphuthak ilitum kado ka visna me chini lo ning che hang ning ching sam lake hingno dak son ke kali kenang solo mudin da kai long mangke ilitum ning ching sam se ning che hang he pulotang te ilitum chien chedos ta me thik thide ji sitame ning che hang bang jirding piglo bocherap ji pan same lahen hen same lamchak chi pi alo pulotang te la so phi chekak dak lo pulotang te kima tha ki sung mate ning duk ning oi bang la khaun e pran same chien det me me son same doji sitame la so step hen okheng no nai bangke lase Hyderabad along alam stame la son no inud ningkan inkoira troxy 27 years alang li stame la son no inud arlo sopen alang li ningching samlo bangso arlo so amen lake hari priya polo laben ke apin so amen bang lake chakra padi pusipolo chakra pani pen hari priya alang litum ningche hanglok 8 years lo pusipo 2018 pen lo laben ke pineng la February alom ke alang litum adam asar dopu polo alang litum wedding ceremony alang litum claim polo stame alang litum bhag lang no alang litum chong te lo laben ke pin so bang alang li methang si alang li apran stame alang li chen lo alang litum 8 years kaching ki hud bang ke thangnat ki sung stame abide lo thangnat alam stame abide lo stame alang litum che pachor po hud bang ke alam dokok lo la hari priya made la arlo so family tumbang alang tumang ke Chedhan de alang tum ningje lo nili supi la bang sopin sopen ningje hang hud bang ke nili supi ke arta bi pinlang ko sipu pon amar si alang itum ko pilo chmatha la hari priya made la arlo so family tumbang midi pali pu police station along damat alang itum FIR pidam det amat si bang sopin sopan panep dam cheklo alang li hemkang sam ruikwa ne alang li donang kok lo api non hejong July 30 arnisi alang li pan hemkang sampen lolo alang li aning oi pik lo alang li puthot bangsar lo sopen matela hari priya pen kaching kiji pansi bori lo alang li ahem an stame damlo stame kopilo ahem la hari priya pai pu bangke un tik check dun lo her dun lo puthot pilo hari priya pai pu bang puthot thana ko report pidam to dead lo amasi alang li aning oi pik duk pik lo apai pu ki kroidun de chola pukali nona du bangke hal arlo somat mate hari priya mat stame Chethanun daklo non ke neke nang phan ke ning nang dog de lo pusi Chethanun daklo laben ke neke non ke aka prek phansi ning ke dog lo pusi bang sarlo so bang chakra pani pan thanun daklo amasi alang li
pan madu stame aning parong thek bang abide lo alang li hem kido stame anuwed lo lonely feeling la kido lo kadok be stame break up der pi bang lonely feeling kido lo masi alang li pan ning ke pathe ning ke parung dun bang stame abide lo amat si alang li ajo alang li methang hemlong alang li Kokthat Chepi Det alang li kido stame tok tekang pu bang so kido along alang li jongpon lo hari priya la ben ke a family atum alang li tuma joini si alang li la sona saike klem nang kokolo pusi jongpon lo la chota kali lang alang li ko ani ning duk alang li pen chekak det pen hari priya pen chekak det pen ko ani aning kiduk la so puthak stame alang li bang so kido long tok lo la ben police atum investigation ji phan bang so kido stame pon det lo police tomat halo peni akapre kalam do thaipu la se alang tum investigation mangi phado pon bam lo la si dak iritum kachari nang ji bang kela lo iritum ining chi bi nang ji bang kela lo itu makai long madu long stame la sona kisung wang tatek itu komani pen ningching sam aningkan do thai lo mene la pen ke aphi bang ke chekak dak la son ke doji sitame iritum hala suhud bang ke iritum strong minded si donang ji iritum ningduk pik thai lo mene monster mere tum e pran bang ke iritum chiani denang ji athela ke arna mahin pen jong silang lo protang te lata isi apap itu be thang a pran ke chian la stami si apap lapeng ke nali tum stame matha tha ere tum e pran chian de lo protang te hala e pai e putum iri tum phan nang pathe nang pading kupi si ali do po e pai e putum bang matha ke lo ni somar heading lo protang te mo ne ke sarut bang nang lang thekji mene pula so aning ke the stame do stame iri tum e pran chian de lo protang te iri tum kupi si ke chok dam do lang itu ke chok che sai de lo non la chakra pani alang li stame private company long si sai choklem dun pu alang li angjer pi la pen alang li pai amet lo pu stame jo non bang ke alang li avidela jone alang li tum same sungnang krung po alang li pai sar pi bom lo angjer pi same in future ke alang li penando po sar pi phan ma lo lang po la lo si itum ning chibi nang ji itum e kai long la sona situation wang thai same la so step bang ke itum deng nang ne itum e kai long ka prek opportunity do lang itum e kai ke jut kalilang alang li dam juilo hala sorlo sujong si itum ha ning nang dog de lo puning je tang lo protang te itum ning chipaw je kama sebe hala ke ning nang dog de lo pusikidam lo la so posili tumbang ning chipaw ta ko pisiali do po ilitum bang stame itowar akaprek ilitum chiri nang po bang so period he long pinso inuvelo arlo inuvelo purup la pu bang ke matha te de nang ji hala jong si ning nang dog de lo dam po protang te kroi kre vek lo protang te padam na ilitum bang in future ilitum akai long ko mane ke lan su se ilitum banang ching hot mate nang matha thek bang ji la so posi ilitum kai bang ke chipa junang ne jong hele ilitum ning oi ning duk stame ilitum long towar do lang laben ke a family tum jong si ko mane hem pen la sona ning ke oi ning duk do lo protang te arang tu phan ning parong ji bidis stame matha nang ji cherap seroi nang ji laben jir pi tum sabe ning che pathe seroi nang po ko mane bang jong si ko mane tum break up la hai do lo protang te ilitum chini lo break up lo protang te ani ngarong klang ke kadilo la son hu ilitum support same pi nanje wala iritum bangso video long iritum chethanam chanang ke bang jila ani puthot iritum prejam alam puthot chetan tunang dome thak me kardom